الحمد لله. الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام وأعزنا بالإيمان وأنعم علينا بنبيه محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، فهدانا من الضلال وجمعنا من الشتات وألف بين قلوبنا وأصبحنا بفضل الله إخوة متحابين المتعددين. نحمد الله على هذه النعمة ونسأله المزيد منها والتوفيق فيها والشكر عليها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فهو الأول فلا شيء قبله أبدا، وهو الآخر فلا شيء بعده أبدا، وهو الظاهر فلا شيء فوقه أبدا، وهو الباطن وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. وقال سبحانه وتعالى: ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. وقوله صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل: عبدي تفرغ لعبادتي أسد فقرك وأملأ صدرك غنى، إن لم تفعل لم أسد فقرك وملأت يديك شغلا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Manga oripn o Allah, manga bangsa mi a kapapantagan a dii mamamakineg sii sa giyangkaya manga osayan tano sii ko agama. Balasan kano o Allah sa mapiya. Go ikalimo tano niyan langon. Aya mala na makambagian tano ko balas ago so manga loks tano. Sa aya ibalas rktano o Allah na matoon tano so lalan a ontol. Aya ibalas rktano o Allah na toroon tano niyan sii ko kasosoat iyan, sarta a kasabapan sa ipamakasold tano sii ko sorga. Oriyan aya na biyantog akn so Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa giyangkoto a kiyabaloyan iyan rktano a aya kiyagonanawan tano a agama tano na so agama Islam. Alladhi akramana bil Islam. Inimbabawata tano a aya manga loks tano a pakatopo tano a tadmtadm ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa ropaan a kapakinggiginawai, para bo a soasoat ko Allah, sii tano aya mapaganad sa lalan ko Allah, na miyaaloy ngka giyangkoto a masipat a pisipat o manga sahabat a kna ba kagiya kamaoto, na ba ka pitharo aya paganay a sipat, ikadowa a sipat, ikatlo a sipat. Kagiya bo ka angkoto a kiyapakaogitan ka on na kiyasabotan dn, ka da a kiyamatoon ka a Muslim. A amay ka pngosiyat ka, na aya pagosayn ka na kaparatiyaya ko Allah na ba niyan sangka, kaonoti ko Nabi na ba niyan sangka, kasiyapa ko sambayang na ba niyan sangka, kapagosay sa kapaganad sa ilmo na ba niyan sangka, kaptadmtadmi sii ko Allah na o ba niyan sangka, odi na kapakinggiginawai, antaa ka kapagiklas, odi na kapanagontaman sa lalan ko Allah, na da a matoon ka a Muslim sa doniya a ba niyan anan sangka. Aya mataan-mataan bnar na igira a minibibay so manga osayan, manga discuss, manga topic, na giyoto i kapkhaadn o karibogar, sa lagid imanto a kararibogar a giyangkaya sabaad a manga darpa sii sa Ranaw, a kagiya kamoto na palad gataw na tig iyan a kataya siran sangka siringan ami, makandadamar kami, na bo dn mimbaloy a lagid o bgaw. Bo dn mimbaloy a kagiya kamoto na lagid o giyangkoto a basa tano ron na lagid o kagiya kamaoto na binatang a piyakalklk. Anda i kapakaoma niyan ko darpa na miyakatotogaw a taw katiyag i pakaoma siran sangka darpa ami, ka kagiya kna o ba aya itatalon ka na sindaw a maliwanag a pakabaraka ago limo a kaompiyaan ka so pagtaw ka aya itatalon ka na sobra pn sa kagiya kamaoto na morka a rido a pkiyoman ka sii ko ingd sa kapkafitna iran. Na giyai sabap a di tano totokawan ago di tano kagiya kamaoto na inkaan sangka a maolaola tano. Imanto na malobay ka malobay tano na maito tano pn i bilangan na kna pn o ba tano kiyadakl na amay ka aya maadn na giyangkaya kagisoparak, giyangkaya kagiya kamaoto na di tano kakaisaisa na dowandowan tano. So dn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i mitharo on sa al-jama'atu rahmah wal firaqu adhab, so aki so kapagisaisa na limo na so kasopasopak na kagiya kamaoto na tiyoba, na aya kakda, aya kakitaplk a giyangkaya karingasa ago giyangkaya kasosopaka na gnkan a giyangkaya kapakaasolta ko manga ingd, kada kasong ko manga darpa a salakaw di on di pagosayin. Ndodan tano, aya bo pagosayin tano na so kagiya kamaoto na kiyapagintaw o Rasulullah ago so manga sahabat ago so manga ulama sa kna o ba ngka pn tgln a kipagosayin ka on ka asar a mapakaliwanag ka. Na faman sha'a falyu'min. Aya pagonotan ka na so katharo o Allah, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tharoa ngka so bnar, hay Muhammad, a sii poon ko Allah, faman sha'a falyu'min. Na sa kiyaliwanagan rkano a pkatarima na paratiyaya sa giyangkaya ndaowan ami. Wa man sha'a falyakfur, na sa pman sa da kaliwanagi a di pakatarima na ongkir sa giyangkaya ndaowan ami. Di tano ipanegl, di tano kailaylayan i anda i kagiya kamaoto na kiyasogat ka, kiyasogat o galbk ka, na miyaka-comment ka sa kiyamorkaan ka ki, bo kekeki, ka mata-mataan a da dn a ipakanaraka o taw a kadaklan ko pamakanaraka a rowar ko katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, illa hasaidu alsinatihim, a rowar sa miyapragon o manga dila iran, mapapakatd na dila iyan sa kagiya kamaoto na kapamaninta, mapapakatd na dila iyan sa kapamokeg, na giyanan i kasanaan ka ipakanaraka ka amay ka di ka san mawa, di ka san silin, di ka san maalin a btad, panganin tano sii ko Allah, ikalimo tano niyan, nago tabangan tano niyan, nago ikapdi tano niyan, taman sa masowa tano sa okit a di tano kanggalbka ko soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagariya, o ba kano ron kiyarayai, na sabar kano, ka pphakaliwanagn so kasaboti ko ontol, ko pakaontol iyan, nago pphakarayagn so kasasaboti ko ribat sa kariribat iyan, sa taman sa matoon tano so ikasosoat rktano o Allah, nago masoat rktano so Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.